Nii, salvestuse alguseks siis ka veel kord üle, et räägime täna era- ja munitsipaalteatrite tegevustoetuse taotlusvoorust. Ja taotlusvoor avaneb homme. Selle taotluste esitamise tähtpäev on 26. oktoober sel aastal. Põhjus, miks võibolla infopäeva, lisaks sellele, et see on tavapärane, on vaja teha, on ka see, et üht-teist on muutunud siis selles õiguslikus raamistuses siis ministri määruses, seda on täpsustatud, sellest kohe räägimegi. Ja just, ja nüüd ma siis jagan teiega ekraani. Nii. Kas näete, kes olete digitaalselt? Ilmselt näete. Nii, ehk siis jõustunud on uus määrus mõningate muudatustega. Ja ma siis lühidalt käin üle need muudatused ja ühtlasi siis ka korra vaatame üle siis selle hindamismetoodika, mis seal on muutunud ja siis vaatame ka taotlusvormi, kuna sellest tulenevalt on pisut täpsustunud ka taotlusvormi ülesehitus. Ja siis räägime veel ka ajakavast, seal hulgas ka sellest siis, kuna kõigil taotlejatel on õigus komissioniga kohtuda seekord natuke pikemas ajalises aknas kui eelmisel korral, et siis millistega päevadega peaks arvestama, millal need kohtumised on planeeritud ja ka kogu taotlusvooru ajakava sellest. Palun pange. Nii, ehk siis ka kogu taotlusvooru ajakavast. Ehk siis, mis muutub praeguses siis rahastuskorras? Kõige olulisem muutus võrreldes varasemaga on see, et määrusest võetakse välja siis see nii-öelda AITA mudel, ehk siis see jäik matemaatiline mudel, mis arvutas siis ma palun kõik kontrollige, kes on digitaalselt osalevad, et neil oleks mikker sellel ajal kinni, kui nad otseselt ei kommenteeri või ei küsi midagi. Nii siis, mis muutub? Eks siis see jäik matemaatiline AITA mudel, mis siis arvutas siis seda loomingulise tööga seotud, loomingulise tegevusega seotud töömahtu, seda sellisena ei tule määruses. Selle asemel on siis lisatud loomingulise töö mahuga seonduvalt kriteerium eelarve hindamine. Ehk siis tuleb esitada eelarve ja hindamismetoodikas on siis toodud välja see, kuidas seda eelarvet hinnatakse. Sisuliselt hinnatakse seda selle lõikes, et kui selge ta on, kui põhjendatud on erinevad kulud, kui argumenteeritud see on. Täpsustan ka selle ära, kuna see võis jääda ebaselgeks ütleme, vahepealse kommunikatsiooni osas. Et vahepealne oli vahepealne kommunikatsioon, et on tegevustoetuse tõusu piirang siis 20% võrreldes eelmisel aastal, ehk siis 23. aastal eraldatud tegevustoetuse mahuga. Sellist piirangut ei tule. Määratletud on minimaalne taotluse maht 90 000 nagu varemgi ja erateatite puhul maksimaalselt 600 000 eurot ja munitsipaalteatite puhul 1,35 miljonit eurot. Et need on need piirid. Tegevustoetus mahukasvu osas piir ei ole, see sisuline põhjendus on selles, et sellisel juhul osad teatud, kes said tegevustoetuseks 23. aastaks
mõnevõrra väiksema summa kui 90 000, siis see koos ka 20% tõusuga oleks alla 90 000 ja nad ei saaks üldse taotledagi, mis tõttu siis on see lahendatud teisiti. Eks siis ma lihtsalt täpsustan ära, et seda ei ole, kui kellegi tulnud vahepeal nii info. Aga samas siis jah, nagu eelarve osas hinnatakse seda komissioni poolt kriteeriumina. Ehk siis, et näiteks, et kui ütleme, tegevustootuse taotus on oluliselt suuremas mahus, kui see on näiteks olnud varasemalt, et siis see peab olema ka lahti kirjutatud, millest see kõik tuleb ja millega seda põhjendatakse ja nii edasi, nii edasi. Siis oluline muutus võrreldes varasemaga on see, et on toetust võimalik taotada 1 või 3 aastaks. Ja metoodika on siis selline, et komisjon võib anda kuni viiele taotlejale paremusjärjestuse alusel siis 3-aastase rahastusotsuse sellel eeldusel, et see taotleja ise on selle 3-aastast toetust taotanud. Ehk siis, kui oled taotunud 1 aastas, siis ei saa 3 aastast saada. Küll aga, kui sa oled taotunud 3-aastase, siis ja sa ei mahu selle 5 sisse, siis sellisel juhul on võimalik saada 1 aastane. Ja eeldusel muidugi, et ületatakse lävendit, mis määruses samuti on täpsustatud ja on varasema 70 punkti asemel 100-st, 75 punkti 100-st. 75 punkti 100-st tähendab seda, et saab rahuldada taotlusi, mis on saanud vähemalt 75 punkti. Selle osas oli ka vahepeal natukene oli põhjus täpsustada seda. Nii. Ja metoodika siis nii-öelda summa kujunemise metoodika nii, et hindamismetoodikas tulenevalt saadud punktid, mis saadakse 100 punkti skaalal, siis saadakse, taotust rahuldatakse selles protsendi määras, mitu punkti 100 palli skaalal on saadud. Ehk siis, et kui sa saad 80 punkti 100-st, siis sa saad 80% oma taotusest, kuid sellele lisandub see, et juhul kui lävendi ületanud sellisel moel rahuldatavat taotlust, sellisel moel arvutatud toetust kogumaht on suurem kui vooru maht, siis sellisel juhul rakendub veel proportsionaalne vähendamine kõigi osas, kes on siis lävendi ületanud. Vooru maht on 4,57 miljonit eurot ja see summa täpsemalt kujul on ka kirjas ekraanil, ehk siis täpselt see summa. See on siis eelmise võimalus siis nagu selle 23. aasta eraldatud summa ja lihtsalt piinliku täpsuse huvides ma ütlen, et siin on siis sees need nii-öelda lisavahendid arvestuslikult, kui ta ei ole sees, seal tekis selline olukord, et väljasaadetud nii-öelda 20. jaanuaril, kes eelmine aasta taotas ja toetus sai, 20. jaanuaril teada antud nii-öelda algne komissioni rahastusettepanek erines pisut ühe taotleja ühe hinde osas lõplikust protokollist, mis tõttu siis nii-öelda õigustatud ootuse alusel kompenseeriti see vahe ja see summa siis ei sisaldu selles, see oli suurusjärgus 15 000 eurot tundus. See ei sisaldu, see on taotusvalu maht. Nüüd ühe määruse muudatusena on veel ka see, et on siis toetuse andjal ehk kultuuriministeeriumil õigus täpne sõnastus on selline, et toetuse andjal on õigus munitsipaali eraetendus osutuste tegevustoetuse taotlusvoru eelarvest kuni 4%, ehk siis see sisaldub selles 4,57%, jagada nende taotlejate vahel, kes siis on ületanud lävendi, ma võtan kokku, kui kellel võrreldes eelmiseks aastaks, 23. aastaks määratud tegevustoetusega, see on toetusega koos erinevate siis nende lisavahenditega,
ehk siis nii-öelda lõpliku toetussummaga siis 2024. aastal arvestatud tegevustoetuse summa väheneb. Ja siis on täpsustatud siin ka nii-öelda seda loogikat, et suuremas proportsioonis toetatakse taotlejat, ehk siis suuremas proportsioonis sellest summast, sellest kuni 4% toetatakse taotlejat, kelle tegevustoetuse summa väheneb rohkem ja vastupidi. Ehk siis, et seal on, see on siis nagu, see on toetusandja otsus, see fikseeritakse siis noh, nii-öelda see viis, kuidas toetusandja otsustab seda kasutada, fikseeritakse siis kirjalikult, ja nii see on. Nüüd ma võib-olla lühidalt räägin ka siis, kuna meil liiga palju aega ei ole, räägin ka hindamismetoodikast, et hindamismetoodika peamine muutus on see, et komisjonil antud suurem kaalutlusõigus, ehk siis, et esiteks on lisandunud siis sellised vahehinded, eelmine aasta oli nii-öelda skaala oli nagu kolme vaheline, nüüd on ta viie vaheline. Te näete võrreldes eelmise aastaga selles mõttes erinevad need nagu punktide numbreid või nagu siis punktide, milline on skaala, et eelmine aasta oli skaala, et oli kuus kriteeriumi, mis oli hindega 1, 3, 5 ja ka üks kriteeriumi, mis oli hindega 1 või 2. See on nagu nüüd kirjeldatud teisiti, ehk siis ei taandata enam nii-öelda nagu 100 punkti skaalale, vaid sisuliselt nii-öelda iga kriteeriumi osakaal on mingi esitatud selle kriteeriumi maksimum hindena. Ehk siis, et kui sel esimeses kriteeriumis etendustegevuse kunstiline tase on võimalik saada 25 punkti, sisuliselt tähendab, ja kokku on võimalik saada 100 punkti, siis sisuliselt tähendab, et see kriteerium siis nagu kogu hindest moodustab 25%. Nii. Siis on selline täpsustus veel hindamismetoodikas, et esimese kahe kriteeriumi puhul, ehk siis senise etendustegevuse kunstiline tase ja loominguliste plaanide kunstiline huvitavus ja veenvus. Et määruses on siis täpsustatud, et toetust ei saa need taotlused, kes saavad nendes kategooriates siis sisuliselt nagu keskmisest madalama hinde, siis hinde esimeses kriteeriumis alla 15, ehk siis 10 või 5 ja esimeses kriteeriumis alla 12, mis on 8 või 4. Ja nii kui nii kehtib siis see nii-öelda üldine lävend, aga see kehtib nii-öelda sellele täpsustavalt veel, et ka siis, kui peaks olema, et näiteks taotlus saab rohkem kui 75 punkti või 75 punkti, aga ta saab nendes kriteeriumites siis alla selle nii-öelda keskmise hinde, siis toetust ei saa. Ja see põhineb sellele, et väga tugevasti esindusorganisatsioonid on rõhutanud siis nii-öelda kunstilise kvaliteedi olulisust siis hindamise puhul. Seda on siis sellisel moel arvestatud. Üldise printsiibina on püütud arvesta võtta maksimaalselt palju siis seda tagasisidet, mida on esitanud esindusorganisatsioonid, nii siis nagu selle aasta mais kui ka nüüd veel sügisel. Kindlasti on asju, mida ei ole arvestatud ka ja nii edasi, aga väga suures osas on arvestatud. Komisjonil on suurem kaalutlusõigus, teiselt poolt peab komisjon oma siis hinnanguid ka ju põhjendama. Ehk siis, et see peab siis olema nagu ka jälgitav, miks on valitud see või teine hinne. Ja lisatud on jah siis nii-öelda mõtteliselt siis need vahepealsed hinded selleks, et kuna eelmise aastat vooru läbiviimisel kohati tekis ka tagaside nii taotlejate kui ka komisjoni liikmete poolt, et oleks vaja sellist vahepealsed hindid ka, et siis see võimalus on ka, aga siis peab samamoodi põhjendama, kuidas see on. Siis
varasemast erinev on rahvusvahelise tegevuse mõju. Siin varem oli nii-öelda kvantitatiivne skaala ja tagasi seda alusel siis see tehti kvalitatiivseks kriteeriumiks, et siis seda hinnatakse mõju ja seda hinnatakse selle alusel, kuidas või selle nagu andmestiku selle info alusel, et taotleja peab ise esitama oma poolse taas vormis siis kirjelduse, et millised rahvusvahelised tegevused tema kahel viimasel tegevusaastal, ehk siis välja arvatud taotluse esitamise aasta, ehk siis 22 ja 21, millised rahvusvahelised tegevused on olnud ja selle alusel siis hinnatakse. Samamoodi on pandud kokku erinevad kriteeriumid, mis varem arvestasid siis eristumist ja ka algupärandeid, et need on pandud kokku ühte kriteeriumisse, mis hinnatakse kvalitatiivselt etendustegevuse panust, siis konkreetse teatri panust valdkonna mitmekesisusse, seda samamoodi taotlusvormis saab siis esitada omapoolse kirjelduse sellest, et milline taotleja hinnangul see panus on. Piirkondlik kättesaadavus on mõnevõrra täpsustatud ja hõlmab siis nii maakondi, kui ka võtab arvesse statsionaarse etenduspaiga asukohta. Ja siis on realistlik, siis eelarve realistlikus ja siin on plaanis kaasata ka hääleõiguseta finantsekspert, siis kes annab omapoolse nii-öelda sisendi komisjonile, kuid komisjoni hindab siiski komisjon. Nii, et mitte liiga palju aega kulutada, kas mis veel? Ja võib-olla selguse huvides igaks juhuks, kuna eelmine aasta kohati sellega oli ebaselgus, siis ma rõhutan veel, et me räägime antud juhul era- ja munitsipaaletendusasutuste siis hindamismetoodikast, rahastamismudelist ja nii edasi, et see riigi sihtasutuste taotlusvoor on eraldi ja ka riigi sihtasutuste hindamisviis ja nii-öelda nagu kogu see metoodika on ka teisiti. Enne kui me lähme edasi nüüd konkreetse taotlusvormini, siis ma täpsustan veel ka ära nagu üldise ajakava. Ajakava on väga tihe, tulenevalt sellest, et teatritel on vaja otsust saada ju võimalikult vara, aga teiselt poolt siin oli see mitmel oli teatud protsess, kus muudeti siis seda määrust. Ja see võttis ka aega, aga põhimõtteliselt ajakava on selline, et komisjoni kohtumised toimuvad vahemikus 14 kuni 24 november. Taotleja siis nii-öelda vormiline kontroll algab pärast seda, kui taotlused on esitatud, ehk siis 27. Komisjoni liikmed praeguse ajakava järgi on plaanitud nii, et komisjoni liikmed saavad taotlused kätte 3. novembril. See on pisut pikem periood, kui eelmine aasta jääb taotlustega tutvumiseks. Selles võib eeldada, et kuna vormilise kontrolli puhul mõned taotlejate grupid tekib rohkem küsimusi, mida peab veel lahendama ja suhtlema läbi TMS-i ja mõnede puhul vähem, et sellisel juhul ilmselt tekib olukord, et osad taotlused jõuavad komisjonini ka varem kui 3. Ja nendega saab siis parem tutvuda. Komisjoni kohtumisi on lepitud kokku 7-8, siis üks on nii-öelda varus, on lepitud kokku 3 kohtumist A4 tundi siis komisjoni aruteludeks ja siis on lepitud kokku, on nagu nii-öelda planeeritud 3 kohtumist kohtumisteks taotlejatega,
Eelmine aasta oli 23 taotlejat, nendest soovis komisjonil kohta 22 ja üks ei tulnud kohale. Nii et eeldada võib, et kõik soovivad seda võimalust kasutada. See on natuke pikem kui eelmine aasta, ehk siis kuni 40 minutit, eelmine kord oli 20. Ja selle peale läheb siis põhimõtteliselt need 3 päeva ja siis on veel üks on nagu varus ja siis tulenevalt sellest, et kuidas sellega ajaliselt läheb, on siis kasutame seda varupäeva kas selleks, et kohtuda veel ühe päeva osas siis nii-öelda taotletega, kui on vajadust või siis teine võimalus on see, et kui see selleks ei ole vajadust ja selle saab tehtud nende päevadega, siis lihtsalt jääb nagu komisjonil üks kohtumine rohkem siis nii-öelda nende lõppotsuste tegemiseks, kuhu kindlasti on aega vaja. Ma ütlen juba ette ruttavalt, et põhimõtteliselt need kohtumised taotlustega toimuvad kuupäevadel 20 kuni 22 november, et nendel päevadel need on planeeritud võimalikult kiiresti siis teen nii samamoodi nagu eelmine aasta, teen siis nagu sellise ajakava, et kes millal seal on ka teatud paindlikus, noh, saab võib-olla midagi läbi rääkida, ilmselgelt taas ju paljude osapoolte nii-öelda vajaduste kokku rihtimine, aga põhimõtteliselt kohtumised toimuvad. Ja siis lisaks kohtumiste osas on veel selline täpsustus, et praegu siis paneme kokku ka sellist nii-öelda standard küsimustiku taotlejatele, et mida nendel kohtumistel küsitakse. Noh, ma arutan seda ka reedel, sel reedel nüüd siis 13. Komisjoniga, sest meil on ka komisjoni nii-öelda infopäev tulenevalt sellest, et ka komisjoni puhul täpsustada, kes on, mis muutub nagu hindamismetoodikas ja nii edasi. Ja ka sealt ma küsin nagu komisjoni poolt, et millised küsimused võiksid olla, aga see, need küsimused siis nagu see nii-öelda vorm saab taotlejale teada, et siis et taotleja saab selleks ka nagu ette valmistada, teab, kus küsimused on. Näiteks, et üks küsimus, mis on kirja panin, on see, et palun kirjeldage oma teatel siis toime mudelid, et need võib olla erinevad, eks erinevate teatete puhul. Ja ka näiteks selline küsimus, et juhul kui peaks olema, et komisjoni hinnangul ja hindest tulenevalt teie tegevustoetuse summa on oluliselt väiksem, et kuidas te sellises olukorras, millised võimalused teil käitumiseks on, eks, ja kuidas, mida te saate teha. Nii, Kadri, jah. Nii, ja siis jah, eks siis see nii-öelda küsimustiku vorm on just, no ma ei tea, praegu vist tundub, et on enam-vähem läbi käidud. Ma võib-olla küsiks siis nii ära, et kas praegu see seisuga, et enne kui me läheme siis taotlusvormi osas, et on mingid küsimusi seoses tingimustega midagi, mis on jäänud ebaselgeks. Ja, õige. Ja see vahearuanne tuleb esitada 1. detsembriks ja selle seisuga siis, mis selleks
ma vabandan vahepeal mul oli tehniline probleem. Nii, ma kohe ka jagan teiega ekraani. Et nii, kas kõik kuulsid vahepealset arutelu 3 aastast osas ja nii edasi? Ei kuulnud midagi vahepeal, okei. Okay. Loomulikult ei kuulnud. Vabandust, öelgu uuesti. Loomulikult ei kuulnud, ei olnud ju ühendust. Okei, okay, nii. Ehk siis vahepeal oli tõstatus see teema, mis tõstatus siis ka ETALi koosolekul ühe teatri poolt, et kui taotleja taotleb toetus 3 aastaks, ja komisjon ka soovib nagu eks on mahub selle nii-öelda kolme teatri sisse, kellele saab anda 3 aastase viie teatri sisse, kellele saab anda, aga toetussumma on selline, mis selle teatri hinnangul ei ole piisav ja teatri huvidest oleks nii-öelda siis kasulikum või mõistlikum otsustada ühe aastase kasuks, siis oli küsimus, et kas ta saab nii-öelda loobuda sellest toetusest nii, et ta ei loobu mitte nagu üldse toetusest, vaid loobub 3 aastasest toetusest. Ja Kadri, kas sa saaksid igaks juhuks korrata? Jah, et see küsimus tuli eile ja me analüüsisime seda õiguslikult, et konservatiivsemalt lähenedes ma ütleksin, et taotleja taotlus on hinnatud vastavalt tema soovile. Kui ta on soovinud 3 aastat ettepanekut ja ta on selle saanud, siis see on ikkagi tulnud läbi selle 3 aastase tegevuskava. Ja nüüd iseenesest õiguslikult on ta võimalik siis kas toetusest loobuda tees ulatuses, aga ta ei saa toetusest loobuda, otsustatud toetusest loobuda osal. Et sellis võimalus ei ole meil ju ka põhimõtteliselt ühe et kas kõtab toetuse vastu või mida loobub selle, aga ta ei saa öelda, et ma natuke kõtab vastu ja natuke ei kõtab. Et see ei oleks võib-olla teiste suhtes aus. Seega ma rõhutaksin võib-olla ikkagi seda mõtet, et kaaluda väga tõsiselt läbi, et kas te taotlete 1 aastast või te taotlete 3 aastast ja kui te ei ole veel valmis saatama 3 aastast, siis küsige esimesel korral 1 aastast. Iseles need summad, kui te olete üle lävendi saanud, ma arvan, et seal võib-olla mingi tohutud mõnget ju nagu olla ei saaks või erinevust 1 aastasel et kui arvata seda, et see summa on väike, et äkki järgmine aasta tulen ja saan oluliselt rohkem. Ja lisaks 3 aastat saab küsida üle 3 aastana, ma näin ka täpsustaseks, et see tähendab seda, et kui see aastat ei küsi, kui meil see 3 aastat kogu on, siis järgmise 2 aastat ei saa seda küsida. Paarne. Mul on täpsustav küsimus, et 3 aasta leping esimene aasta on ära tehtud, kõik asjad teist ilusti ära. Aga siis teater otsustab, et ei taha enam edasi teha, kas raha tuleb tagasi maksta. Ei, nagu teater lõpetab tegevuse näiteks. Korramakstakse nii kui nii 1 aasta. Surma näiteks, kas see raha tuleb tagasi? Põhimõtteliselt küll sellepärast, et iseenesest juriidilisel isikul on juba mingi ümberkorraldamise, ma ei tea, tõsukse tundvõimalused. Et kui nüüd seda ei tehta, pankrotiga neil ole pankrotimenetlustel, mille erinevad juriidiliselt võimalused. Siin on hästi võib-olla see küsimus, et kui sa 1 aasta, saad 3 aastase otsuse, 1 aastat ära esitad selle nagu vahe aruande, ütleme, jaanuaris järg, ma ei tea, detsembris, esimese aasta detsembris saad aru, et nii tegime esimese aasta tegevused ära, sellega on kõik okei, aga me paneme nii-öelda detsembri lõpu seisuga paneme pillid kotti, selline olukord. Detsembr...
siis et esindajate lubatud tegevused on tehtud, seda toetust ei küsi keegi tagasi. Ja lihtsalt ei saa järgida aasta toetust. Ja ma küsin seda, et peab tagasi olla, mis on ära tehtud. Ma mõtlen, et selle proportsionaalse vähendamise tulemusel ja tegelikult ministeeriumi eraldatud osalise toetus. Ütled, et me ei saa osalise toetust vastu võtta, siis me tegelikult võtame osalise toetust. Osalise toetust me saame vastu võtta, aga me ei saa selle vastu võetud toetuse puhul öelda, et ma osaliselt maksan tagasi ja osaliselt ei maksa. Saame osalise, saame ministeeriumi osalise toetuse, millest ma oma mõtta ei tulnud toetamist. Te ei saa tagastada osaliselt, sest teile määratakse toetus, ja mitte kindlasti sellest summast, mis te tahtate, aga selle kohta ära kuulnud see kinnitada, et jah, ma saan oma tegevuselt selle osalise toetuse välja viinud. Ja nüüd, kui te arvate, et te tahakse tagastada, siis te ei saa öelda, et ma osa tagastada. Ma ei saa enda viinud. Laur, siin oli chatis küsimus. Palun vaata seda. Nii, vaatame chatis. See on 100% kindel, kui taotlusvooru maht suurem on kolmandiku jõu järgneval aastat, siis see kolme aastast grant ei mõjuta. Ehkki küll sellepärast, et meil on ühe aastaste vooruga ja meil on hinnatud seda, taotlejad just nende tegevuste pinnatustame ja taotluske esitas. Ega kui üldse saaks mingise toetuse suurendamise võimalik, see peab tegevus selle mingis lisategevus. Ja kumpa oma jääb teise ja kolmanda aasta tegevuskava olnud. See on võimalik, kui praegu ette ei näinud selle pärast, et meil on see sisend, et ei näe ka eelvõi tuhtud. Kui see peaks muutuma, teil on alati võimalik kirjutada see sisse, et toetus anda ja lõigud ise ja kolmanda aasta toetuse puhul näha ette tulnud. Ja me tegelikult arutasime seda, et me ei ole järgmine aasta kohti räägime, et sellise võimalikult kirjutada. Aga see tähendab mõjub seda, et teie lubatud tegevuse taotlus mingi määral muutuvad. Teete midagi rohkem ekstra. Et siis oleks lühjendatud. Aga te annate nagu nii väikselt toetuse, et taotlus on... See tõus oleks ka väiksemalt endalt teiega vajalt. Ma vastan Peetri Jalaka siis küsimustele chatis, et kuidas käsitada neid, kes viie hulka ei mahu ja siis ühe aastasele kvalifitseeruvad, kas nemad ei saa mingit toetust. Vastus on, et kui sa taotad kolme aastast, aga sa ei mahu viie hulka, siis aga samalt ületad lävendis, siis saad ühe aasta. Selles mõttes selle saab. Mis puudutab seda nii-öelda loobumise õigust, siis selle osas, et on jah see konservatiivne vaadet, siis on see küsimus, et võib-olla võib ka vaadata pisut liberaalsemalt, aga igal juhul on see küsimus, et see nii-öelda valik, et kuidas ma soovin, see kui loogiline oleks niimoodi, et ma alguses siis ütlen, et see, kas ma võtan vastu kolme aastase sõltub, et siis sa oled nagu ette andnud selle hinnangu. Mari, kas sa soovid täpsustada? Jaa, et ma selles osas mul on Kadriga nõus, et pärast seda, kui komisjon on oma otsus juba teinud, ei ole enam asjakohane seda muuta, et kui sa taotlenud kolme aastast toetust, komisjon on hindanud seda kolme aasta kohta ja siis annab selle kolmeks aastaks, et siis on raske sellest nagu nii-öelda osaliselt loobuda. Küll aga kui teha see valik juba siis taotlusel, et komisjon saab arvesse võtta seda, siis selles osas probleemi ei ole. Küll aga me räägime selle veel omalt poolt üle, kuna küsimus tuli alles eile meile saan seda pikemalt arutada. Me selles osas kindlasti anname lõpiku seisukoha siis taotlusvormi avaldamisel. Pomme siis. Jah. Ja, taotlusvoor avaneb pomme, see on tõsi. Nii, kas on veel küsimusi siis nii-öelda tingimuste ja hindamismetoodika ja sellist asja. Ja Eerik. Osas üks, mis sai ettevalikutest ka saadet, on nüüd see viies tiimordi kätte saadet. See on nüüd hästi tilt, kui võide ja aadega see loetel, mille puhul
ettepanek oli seda kuidagi nagu eristada, mis on erinevad variantid, et see, sest see on lõpendamispaiku, kui palju on nagu numbrid, et ega ma päris nagu aru ei saa, et kus see on lõpendamispaik on Tallinnas ja ütleme, et annad kahe aasta jooksul, oled annad lõpendamisi kuues või seitsmes maakonnas, et mis see inne siis nagu tegelikult on sellised teadlik. See loogika on selles, et see võtab arvesse nii maakondi kui statsionaarset etenduspaika, et kui su statsionaarne etenduspaik on Tallinnas, siis sa nii-öelda selleks, et saada siis nagu kõrgemat hinnet, sa pead andma rohkemates maakondades etendusi kui see, kelle statsionaarne etenduspaik on juba siis nagu väljaspool Tallinna. Ja siis on veel see nii-öelda seos, et kui ta on mõnes linnas, kus on riigi sihtasutus, teatri sihtasutus, siis sellisel juhul nagu veel kõrgemat hinnet kui keskmine, mille sa saad selle eest, et sa oled nii-öelda etenduspaigana kohas, kus on riigi sihtasutus, kuid mis ei ole Tallinn, siis sellest keskmisest kõrgemat saad sellisel juhul, kui sul on siis muus linnast peale Tallinna, kus on riigi sihtasutus statsionaarne etenduspaik, saad sa vähemalt maakondadega kui see teater, kellel on statsionaarne etenduspaik Tallinnas. Ja siis on eraldi veel toodud välja, kui sul on statsionaarne etenduspaik, siis nagu väljaspool neid linnu, mis ei ole ei Tallinn, ega ei ole ka nagu need, kus on riigi sihtasutused teatrid, et sellisel juhul sa saad kõrgeima hinda, aga esiteks see peab olema linn ja teiseks peab olema nagu statsionaarne etenduspaik ka, eks, et nad, kus sa siis päriselt ka neid etendusi nagu annad. No see natuke nagu juhul, kui peaks selline olukord nagu tekkima, eks, et kellegi tekki mingi statsionaarne etenduspaik, no siis peaks ka nagu vaatama, et kui palju seal neid etendusi ikkagi päriselt nagu antakse ja nagu päris asi. Ta et kui teatar asub Tallinnas, siis Harjuma on üks maakond tal juba olemas? See on hea küsimus, et põhimõtteliselt on madalaim hinne on selles, kui sa annad ainult Harjumaal etendusi, ehk siis loogiliselt võttes, kui sa oled statsionaarne etenduspaik on Tallinnas ja sa annad etendusi ainult Tallinnas ja Harjumaal, siis sa oled ikkagi madala hinda. Ei, mind huvitab lihtsalt see, kui see, ütleme, võtame näiteks selle kõrgemad punkti arvu, seal on 10 maakonda. Teatel asub Tallinnas, kas Harjumaa on üks maakond, et siis tal on 9 maakonda juhuline. Selles mõttes loogiline oleks, et on. Selles mõttes, et ei ole täpsustatud, et ei ole. See on üks asi. Teine asi, me teeme etendusasutuse liidus ka selle välja, et tegelikult on Tallinna teatrit pandud ebavõrdsesse olukorda. Kuna arvestatakse 21 ja 22, 21 oli korona aasta. Ehk siis, kui vastus oli küll, et korona oli kõigile, aga asukoha järgi punkte saavad teatrid ei mõjuta koronale 21. Ehk siis Tallinna teatrid on pandud ebavõrdsesse olukorda tegelikult. Järgne aasta on lihtsam. Jah, no ütleme see, et on alati olnud. See on ka varasemast tulenevalt, et hinnatakse neid aastaid, mille kohta see info on olemas. Ja see on tõsi, et korona aastad olid selle osas keerulisemad. Olemuslikult piirkondlikus ju väga suuresti ka selles väljendub, et etendused toimuksid ka väljaspool Tallinnat ja Harjumaad. Laus on absoluutselt Harjumaad. Lihtsalt me kõik teame, et 21 väidasetud etendustega oli väga-väga keeruline. Enamus me teid ära, mõned üksikud toimusid eest. Et selles on mu põhiline point, mida tahtsin öelda. Kui osad teatud saavad punkte, juba keskmised punktid sellest, et nad lihtsalt asuvad seal, kus nad asuvad,
siis Tallinna teatrit lihtsalt selle eest ei saa keskmiselt punktiks. No kui ma vaatan nagu põhimõtteliselt, ma olen vaadanud nagu seda statistikat, mis on siis olemas siis 22. aasta kohta, 21. aasta kohta ka, siis üldiselt 21 ju tegelikult, seal oli piiranguid ka, eks, aga tegelikult pigem oli see, et tihtsalt toodi välja asjad, mis 2020 oli ära jäänud ja nii edasi, et seal ei ole enam nii hull seis. Ja 22 on selles mõttes juba ikkagi... No 21 oli ikka väga palju veel piiranguid. No, oli piiranguid kindlasti. Statistika üle ja 22 algus jäi etenduse tagasi korona haigestumiste tõttu, eks. Ja. Et see on keeruline koht. Ja samas võiks rääkida ka õigustatud ootusest, et siis eelmises voorus oli see maakondade arv maksimumi saamiseks tunduvalt väiksem kui praegu. Ja praeguses olukorras me ei saa tagantjärgi enam mitte midagi teha. Et siis see hüpe on olnud päris suur. No samas tuli muidugi ka tagasi siit, et selle osas, et võib-olla peaks seda tõstma. Nõudus, absoluutselt. Et seal oli pigem, et kuna ju etenduste arvu ei arvestata, et arvestatakse maakondade arvu. Et võib-olla liiga kergesti saadakse kõrgeid punkte. Sellega ka nõudus, aga jällegi, et me ei unustasin ära, et korona aastat on seal see. Kas on veel küsimusi või võime edasi minna? Laur, siin Teamsis on mitmed inimesel ammu juba käsi püsti. Vabandust, ei näinud, vabandust. Nii, siin siis Priit Raudist oli kõige kauem siin. Nii, palun Priit. Tere, ma tulen ikka tagasi nende 3-aastaste ja 1-aastaste. Eks siis, kas ma saan õieti aru, et sa oled taotlenud 3-aastast granti, sa saad üldedetabelis 6. koha, et siis sa ei saa 3-aastast granti. Kas siis sa saad öelda, et okei, aga ma olen nõus 1-aastasega? Või sest, et teie rääksite, ma sain niimoodi aru, et ei tohi, kui sa oled 3-aastas küsinud, siis sa pead sinna nagu kinni jääma ja kui veel kord, et sa saad 6. tulemi kogu eelarve, kogu selles nimekirjas, sest et kõik esimesed 5 näiteks saavad ka 3-aastased ja saavad esimesest kuni 5. kohani. Sa saad 6. koha, ehk siis parema koha, kui kõik 1-aastast küsivad. Mis siis sellega juhtub? Ma pealt jaksustan, et Priit, ma vastan sulle niimoodi. Kui sa oled küsinud 3-aastast ja sai vammu selle 5 hulka, kes 3-aastale määratakse, siis sa oled üle lävendi 6 ja 6 tükki tõesti on üle lävendi, siis sa saad 1-aastase. Aga kui sa oled 10? Kui sa oled 10 üle lävendi, siis sa saad 1-aastase. Kui sa oled 10 alla lävendi, siis sa ei saa üldse toetud. Ei no 10 ei saa olla alla lävendi. Siis saab toetuse, kui ta on üle lävendi. No kui sa oled 75 punktiga, ehk siis, et aga seda varianti, et ma saan ainult 75% oma taotlusest, kuigi olen 5-3-aastastest, siis ma ei saa öelda, et kuulge ei, sellega ma ei tule toime, aga 1 aasta tuleks toime, aga 3 aastat veerandi võrra väiksema eelarvega ei tule toime. Jah, et see konservatiivne lähenemine, et kõiki koheldaks võrdselt, oleks selline, et kui sinu taotlust on hinnatud 3-aastasest perspektiivist, sul on tehtud otsus 3-aastase peale, te saad loobuda kõigest, mis ei saa üldse loobuda. Ühesõnaga, et see 3-aastane on ikka tehtud võimalikult keeruliseks, et mitte keegi seda ei tahaks tegelikult taotleda. Me arutame seda 3-aastaste just selle loobumise. Seda küsimus peaks just arutama veel, et siin... Just nagu teiste taotlejate võttes potentsiaalne vaidluse tekkimise koht. Et kui kellegile loodaks nagu selline erand, et ta vaata, ma summa on välja, võtan ikka 9, kui on järgmine aastu uue. Ehk põhimõtteliselt, et see on teiste kahtes.
Krista, punktid ju lubavad mul seda teha, seda aru, punktidega ma ju saan seda teha. Ma olen saanud nii palju punkte. Kuidas see siis ebavõrdne on? Ma olen saanud nii palju punkte, et ma mahun sellesse ritta. Mul on ju nii palju punkte olemas juba. No võibolla vaheks, et punkt... see, näiteks kuues kohtis saab selle võrmalt. Ma arvan, et seal tuleks siis vaadata, kui on kõik teha, siis absoluutselt kõikidele ja hästi ühetaoline, et seal ei saa mingisuguseid kohamete erisusi teha, aga me veel arutame. Teine siin ka võimalis, et ütleme, et komisjon näbki ära, et see sama olukord, mille Priit kirjeldas ja teeb komisjon teeb ise ettepaneku, et tegelikult tuleb mõistlik selle lehtuse sõnutuse minna ühe aasta peale. Aga on ju, et seda ei saa mitte viia. Ja ta on see viie hulgas. Ja ta saab 7, see sama olukord, mille Priit kirjeldas. No sõnastus. 7-5. Komisjon lihtsalt näeb, et kes ei ole mõistlik ja teeme ettepanekud. Ja küll te võite saada kolme aastase, aga me teeme teile ettepanekud. Aga see on erine olukord, sest et teie näeksite väärku olukorrast, kus taata ja vaatab, et okei, mul see summa ei sobi kolme saada. Need on tegelikult erinevad olukorrad. Ei olnud, Krista, ma tein. Komisjon teab, et kui sa saab 75%, siis komisjon saab aru, et see summa läheb nii. Aga komisjon hakkab meile kogune kui siis, kui ta on selle ettepanud. Siit on taata ära kuulamine. Ja taata ja ära kuulamise käigus selgub see, et tema on juba hinnad antud. Küsimus tegelikult selles, et kas sellistes olukordades, neid ei tule rohtu üks, peaks uuesti komisjoni saada. See komisjoni on siin see oli, et ta tõesti ei tegiks seda olukord, et see list on vist nii võt suur. Ma täpsustaks võibolla seda ka, et see paremusjärjestuse järgi viie kuni viiele on selles tähenduses, et paremusjärjestus nende vahel, kes taotlevad kolme aastaks. Aru saadab, Laura, aga kõik, kes saavad esimese viis kohta, taotlevad kolmeks aastaks. Viimane sellest nendest saab veerandi vähe raha, veerandi. Iga teatrijuht teab, et okei, ühe aasta ma võibolla elan selle veerandi võrra vähem toetusega üle. Mitte kolm aastat. Et see on, noh, see ei tundu kuidagi nagu mõistlik. See tundub nagu see, et ärge Jumala eest küsime ikka iga kord ja nii edasi, et see ei tundu nagu mõistlik tegevus, sest et sa oled ikkagi saanud, noh, ju üle läve. Sa oled üle läve saanud. Ja siis sulle öeldakse, et ei, sa ei saa üldse raha, kuna sa taotlesid kolmeks aastaks. Kas te ei kanda, et äkki teil ei ole ühtegi kolme aastaks taotlejaks? No pikas perspektiivis võiks ju pigem olla ikkagi nii, et toetused on pigem pikemaks perioodiks kui lühemaks perioodiks. Aga kui tingimused on nii halvad, siis ei ole ju mõte, et miks ma peaksin seda tegema? Nii, okei, okay. Me arutame seda küsimust veel ja nii õiguslikust kui muudest vaadatest. Nii, Triinu Aron. Ja minul on natuke teistel teemal küsimus, et see sama vestlus taotlejaga, et Laur, sa mainisid, et seal on ka sellised universaalsed küsimused ja tuues välja, et esimene küsimus ongi see, et teater võiks selgitada, millises vormis ta tegeleb. Ma arvan, see on väga hea mõte, et kõik komisjoni liikmed peaksid olema väga hästi kursis, millises vormis, milline taotleja tegeleb, aga ma arvan, et see küsimus võiks olla lisatud juba taotlusvormi. Selles mõttes, et see on kõigil, noh, kõigile sarnaselt nagu esitatud, et see võibolla ei ole see küsimus, mis peaks võtma 40 minutit sellest vestlusest, kui see vestlus võiks tegelikult keskenduda sellele, mis jäi aru saamatuks, millest komisjoni liikmed ei saanud aru, et seal võiks just rohkem nendesse taotleja eripäradesse nagu süveneda, kuivõrd küsida universaalseid küsimusi, mida võiks isenest taotlusvormis ära küsida. See on ettepanek lihtsalt. Okei, okay, ma ütleks, et võibolla mitte taotlusvormis, pigem nagu arengukavas oleks võibolla mõistlikum kirjutada, lihtsalt muuta seda arengukava nagu nii-öelda lihtsalt puht tehniliselt on lihtsam seda mitte taotlusvormi selle, mis nagu nii-öelda programmeerida on selles ajakavas lihtsam seda niimoodi teha, et siis nii-öelda selles stop-failis lisada, et palun siin missiooni ja muu asja kõrval palju kirjeldada oma tegevusmudelit. No,
Tema oli tehti selle hinnangu laabluse pealt, aga need arengukavad ja muhmaterjalid on kõik laabluse lahutanud on osa. Ehk et üks kõik, kuidas me selline info kätte saame, et tahame kogu infot, aga see on see, et taotaja teab, et see info nagu hindamise vaja. Ja me mingisuguseid uid ja uusi asjaolust tegelikult nagu välja tuua ei saa. Ja kui nüüd lihtsalt komisjonid tekivad taotuse pinnalt küsimused, siis see on see koht, kus ka saab muud võtta. Kui seal on põru. See tuligi eile koosolek toelda, et kõik need transparentsed küsimused, mida kõigile esitavad, need võib sõlnud taotlusnorme osa. Aga pärast ei loeks protokollist, et komisjonid jäi aru saamatuks see ja teine teatud plaanid. See ongi see koht, kus teha need kõige teha. Aga saamatust riik jääb. Seda võid juhu. Jah, aga praegu ma saan aru, et on võimalus ka veel... Pärast lisaks kohtada, kui on veel pärast ühte kohtumist jääb aru saamata, siit ka mingi teatud plaan. Kõik ma ei saa aru. Ma ei tea. Mõnes teatud käinud, et need inimesed räägid ikka jääb. No jah, aga siis on see sinu aru saamise probleem. No mis see saa? Ei, no see ei saa olla protokollised komisjonile jäi aru saamata. Miks? Ja siis on selgelt kuulutud väljendada oma ideesi. See kindlasti võimalik, jah, aga lihtsalt ütlengi ka kaksis ütlemistel argumentid selgeks. Aga ma tahan, et komisjonik ei kohta taotlejale ka ühe korra. Taotlejale võimaluse, kui taotlejale liigub oma taotlust tutvustada ja komisjonik küsimusid siita. Pärast seda, et komisjon otsuse, pärast seda toimub selle otsuse ära kuulamine. Taotlejas küsitakse kirjalikult enam mitte füüsiliselt kohtudest. Ta on juhu sellega ja ta saab esitada oma kirjalikult vastuväestega. Tegelikult komisjon ei kohta enam. Okei, okay, nii ma annaks Rene Nõmikule sõna küsimuseks ja siis üks küsimus on siin. Ühesõga Mari juba vastas komisjoni koosseisus. Sinna lisandub või ka asendub Rein Lang ja Madli Pesti, siis Harri Ausma ja Hedilis Toome asemel. Et Alli poolt nimetab. Nii, Rene, kuulema. Kas mind on kuulda? Jaa. Nii, minu küsimus puudutab kriteeriume ja neid punktisummasid ja punktide nii-öelda määramist või eraldamist. Teatrid, etendusorganisatsioonid, kes tegevustaotlust, tegevustoetust taotlevad, on erinevad oma suuruselt ja seniselt toetuse määral. Nüüd kui näiteks on selline kriteerium nagu, ma toon lihtsalt ühe näite, et selline kriteerium nagu näiteks piirkondlik kättesaadavus, kui on väike teater, väikese eelarvega, tal ei olegi võimalik käia nii paljudes kohtades, et koguda maksimumpunkte. Minu küsimus on, kas ja kuidas arvestatakse erinevaid lähtepositsioone, mis teatrid teile etendusorganisatsioonidel on? Otseselt see nii-öelda lähtepositsiooni arvestamine ei ole sinna metoodikasse sisse kirjutatud. See on ka küllalt mitmekülgne küsimus, eks ju, et selleks, et oleksid taotlejad omavahel võrreldavad, on seal toodud siit sisse nii-öelda need kvantitatiivsed näitajad, mida on võimalik mõõta ja võrrelda, mille kaudu on võimalik seda öelda. Ma ütleks, et erinevad teatrid, kaasaratud ka väiksed teatrid, siiski on mänginud erinevates piirkondades, et see otseselt see nii-öelda veelahe või erinevus ei lähe suurte väikeste vahel, on isegi suuri, kellel, kes ei käi väga kuskil võib-olla ka mingitel põhjustel, piirkondlikus on toodud välja kui era- ja munitsipaalteatrite rahastamise eesmärk piirkondlik kättesaadavus seaduse tasandil. Nii ta on hetkel.
Aga Rene küsis, et kuidas teatri eripärasid metoodikas arvestatakse. Sain ma õigesti aru, Rene, ja? Ja just nimelt, ja ma näen, et praegu Redar on siin chatis ka kirjutanud, et väike teatri saab väga hästi käia. Loomulikult saab, selles polegi küsimus, sõltub tegevus valdkonnas, kui näiteks me tahame tantsuetendusega minna, meil ei ole nii kerge ükskõik kuhu minna. No selle osas isenest olemas nagu sihtotstarbeline taotlusvoor teater maale konkreetsega erandiga nagu tantsu kunsti osas. No ma ei väida, et see on lihtne, kindlasti ei väida. Just. Lauvatan, et eripärase teema on meil lahendatud ka nendest ümbertõnastatud kriteeriumides, kus me valusime või ainult anname võimalused aapuses oma, me ei ütle ette, mis on eripärad on, eks ju elatud kuulda ja anname seega võimalused aapele ise oma taapus oma kõik eripärad nimetada, mida siis komisjon nagu hakkab kaotama. Seal oli meil kahe erineva kriteeriumi juures võite selline võimalus, kus me ei ütle, vaid kellel ongi õpilastega suurem töö või mingi muu eripärad, et siis ta saab seal on eripärad. No, Rene ilmselt saab öelda see, et tema eripärad tegelikult ei ole seda igal laval minna. Aga probleem selles, et ei hakkaks kõik taotaja, et kõik ilmastu täitud, et kõik teatud ei saa teha tegevusti. Ja maksimaalselt olemust igas kriteeriumis, et ilmselt on enda tugevus on kõik kriteeriumiga saab kõrgemat punkti. Siin tuleb väga vabaselt matemaatika appi, see kui sa saad ühes punktis juba kõige väiksema summa, sa ei lähe lärendust üle. Lihtsalt see. See on see Rene mure. Noh, lihtsalt kui sa oled piirkondlikult kätte saada, siis tõenäoliselt sul on keerulisem olla näiteks rahvusvaheline salongkond. Et seda tasakaal on väga keeruline. See punkt on arvatud. Sellest me rääkisime ka, et kriteeriumi on nii vähese, et on kuus lärendit tõsteti 75, siis nagu sul kuskil talla jääb, nii oled sa juba kohustatud olukorrad, eks ole. Ja siin on juba eripärad ka. Aga sa põrreldes nüüd teiste taotlejatega, kes on mõnes teistis kriteeriumis selles võib-olla natukene halvemus olukorras, ei, ikkagi see ei tähenda seda, et keegi nii suure käärib saab selles nii võimalikult. Ja, nii, ma teeks ettepaneku, et liigume edasi taotusvormi juurde. Mul on siiski üks küsimus. Ja. Valdkondlik mõju. Mis valdkonnast jutu on? Valdkond üldse teater Eestis? Või on siin teater, eks siis sõna teater, tants? Siin on ikkagi, kui me valdkondis räägime, kus me räägime ikkagi etendusasutust seaduse mõistes etendustega. See hõlmab kõiki, keda on selle seadusega olema hõlmanud. Siis kui me räägime valdkondlikust mõjust, siis me räägime mõjust terve Eesti etendusasutuste pilt. Eelmise, Mari võib täpsustada, aga eelmise aasta protokollis on seal kohati mõne teatri puhul toodud välja siis mõnes mõttes mõlemad asjaolud nii-öelda valdkond nagu kogu valdkond kui ka kitsemas tähenduses. Ja antud juhul siin on veel nüüd eelmine aasta oli eristumine sõnateatris. Sai ka kriitikat, sest selle on küll ütleme nagu et jah, et valdav enamus on Eestis sõnateatrit, aga teiselt poolt puhtalt nii-öelda žanrilist näiteks eristumist ainult aluseks võtta, seal tekivad ka komplikatsioonid, aga seal ka protokolli puhul oli siis nagu, noh, kas või komisjoni hinnete tasandil läks seal kohati mitmesse lehte, et mõne puhul näiteks oli minu mõelest üks tantsuteater, kelle puhul noh, oli mõni komisjoni liige, kus ütles, et jah, ta on tantsuteater, aga võibolla eristumine ei ole nii oluline nagu selle valdkonna, siis tantsuvaldkonna sees. Et seal võib vaadata nagu täpsemalt, aga antud juhul siis selle on veel nii-öelda mõju kvalitatiivselt, ehk siis mitte ainult eristumine nii-öelda žanriliselt, vaid ka mõju kvalitatiivselt. Seal saab siis komisjon nagu talle seekord antud suuremas kaalutusõiguses siis hinnata seda mõju nagu sisuliselt.
No lühike vastus on, et vaadatakse tervet, nagu Kadri ütles, etendusasutusi Eestis, sealhulgas kogu Eesti etendusasutusi, sealhulgas ka riigiteatrite kogu valdkonda, Eesti etenduskunstide valdkonda. Ja see on see, mida siis võetakse arvesse. Võibolla komisjon peab vajalikuks seal veel nagu midagi veel kommenteerida kitsamalt, aga et see on see põhiline asi, mida võetakse hinnete panemisel arvesse. Ja. Nii, kas lähme edasi nüüd taksvormi juurdest? Jah, ma hakkaks näitama. Ma ei tea, kas sa saad kuidagi panna nii, et ta siin ekraanile näitab. Ei, see on minu jagamine, aga sealt ülevalt kuidagi selle listi ära võibolla. Ah, et näib maha, jah. Ma saan läbi siin. Ekraani, muidu ma võin lihtsalt suurendan, et ma ei tea. Ei ole mis. Ah. Aitäh. Sina ka. Ma ei tea, kas need, kes Teamsis on, need ka nüüd näevad või? Ja. Näete, jah. Okei. Ja Siiri Saarma on Kultuuriministeeriumi finantsosakonnast ja siis ühtlasi tegelen ka selle infosüsteemiga. Taotlusvorm on meil praegu siin lõppvalmimisjärgus. Mõte on see, et kui te sisse logite, selle vormi valite, siis esimene valik oleks teile, et siis te valitegi ka üheaastase tegevustoetuse taotluse või kolmeaastase tegevustoetuse. Toetuse taotluse edasi on vormi täitmine mõnevõrra erinev. Üldandmed, kas etendusasutus on eraetendusasutus või munitsipaalasutus, taotleja nimi, registri kood, äri aadress, need tulevad sellest äriregistri liidese kaudu. E-post, telefon täidate ka ära, kodulehekülje suurus, ettevõtte suurus, kontaktisiku nimi, e-post, no, need on niisugused üldandmed, pangaandmed samamoodi. Nüüd on 2024 aasta. Tunnilgeks korraks aga e-posti aadressi, et see oleks tõesti see, selle nii-öelda kontaktisiku e-posti aadress, kui tuleb küsimus ja näiteks vormilise kontrolli osas, et tõesti see inimene siis ka vastab sellele, et ei jää kuskile post tõesti seisma viieks päevaks ja pärast on nii, et ei saagi esitama ammi. Nii et kontrollige, et see ei oleks ainult mingi suvaline asutuse üld aadress. Jah, seal kontaktisiku omale saab nagu... Seal saata ka eraldi teavitused, lisaks siis sellel üld meili aadressile, et kellegile konkreetselt on vaja. Siis tegevusandmed tuleb 2024 plaanitavate uuslavastuste arv, etenduste arv, külastajate arv. Need siis palume täita nagu numbri väljadena. Kui ta hakkate siia teksti kirjutama, siis ta läheb punaseks, ta ei lase teil... midagi muud sisestada peale numbrite. Nüüd need, kes valisid kolme aastase tegevustoetuse taotuse, nendele siis avaneb täiendavalt ka 2025 ja 2026 tegevusandmete blokk, mida siis samamoodi arvnäitajatega oleks vaja täita. Edasi on 2021 ja 2022 majandusaasta etendustegevuse panuse kirjeldusvaldkonna mitmekesisusse. Siin on teksti väli, saab kuni 5000 tähemärgi ulatuses, ma ei tea, Laul, sa vist arvasid, et no, juhul, kui nüüd see jutt tuleb pikem, et siis meil on alati seal võimalus lisada täiendavaid lisasid vormi lõppu, et saate ka eraldi veel täiendava faili panna. Jah, et ise, ma lihtsalt kommenteerin, et teatriagentuuri statistika, kas etendused välismaal on ära toodud, eks ole, võibolla sellised residentuurid, võrdustikud, muud asjad, projektid ühised ja nii edasi, et need võib siis kirjeldada. Ja sama moodi siis... Või laun saastu. Mis siin üle, et etendused välismaal ei ole mõtet siis panna, et te hakkate neid ise kokku. Siin on rahvusvaheliste tegevuste kirjeldus ka laanti. Kõike võib panna. Lihtsalt ma ütlen, et see info seal statistikus on olemas, eks? Ta on nagu suhteliselt kergesti leitav, sest neid ei ole väga palju neid teatrid, kellel on etendus. No
on, eks ju, aga ei ole nagu väga palju, eks. Aga te ise esitate seda statistikat, et võiksite teada seda, enda vaates või ammendav see on. Ja kui see tundub teile, et seal ikkagi mingid andmed ei ole viisavad, siis kindlasti... Ei aru saada, lihtsalt mõeldes selle peale, et te hakkate siis statistikast andmed juurde otsima, et viisavad... Võiks sinna panna, aga ma rõhutaks veel, eks ju, et... erinevalt varasemast ei ole seal nii-öelda kvantitatiivset etenduste seda skaalat, kui enne oli, nüüd on vabandust mul on, ja Priit. Mul on küsimus, et ehk siis, et ma peaksin, kas see eesmärk on see, et ma kirjutan sinna hästi palju või ma kirjutan ainult see, mida ma arvan, et te ei tea. Sellepärast, et vastasel juhul on niimoodi, et kui ma kirjutan sinna ainult seda, mida ma arvan, et te ei tea ja statistikast välja ei tule, siis teine kirjutab sinna kõik, kogu maailma kokku. Et ühesõnaga, kas komissioni liikmed peavad vaatama ka statistikat või on see nende... Nagu, noh, nad võivad, aga ei pea vaatama. Võivad, aga ei pea, selles mõttes selles hindamismetoodikas ei ole toodud seda etenduste arv. Ma ei mõtlen üldse neid, sest ma mõtlesin, siin on ikkagi kirjeldus, eks ole. See ei ole numbrid. Siin on kirjeldus. Kirjeldus saabki ikkagi ainult kirjutada. Just, kuna kirjeldus osa võivad kui numbrid olla, kuna nagu hinnatakse kvalitatiivselt, siis kvalitatiivselt hinnatakse, siis selles mõttes, et see sellest andmetest tuleb siis see nii-öelda, kui veenev see on, kui oluline see on komissioni hinnang. Võib olla ka näiteks nii, et tegevusi on vähe, aga selle hinne ei kuugi olla näiteks üldse väga madal, eks ole, näin. Aga nii olulised tegevused on, selles mõttes. Siis järgmine blokk on meil etendusasutuse töökohtade arv ja koosseis. Siin me oleme nüüd täitnud ametikohtade nimetused, mille lõikes me sooviksime infot. Ja siin on ka veel alajaotus siis... mis moodi on vastava töötajaga töösuhe, et on kaks tabelit, üks on taotlemise hetkel ja teine on siis kavandatav seisuga töökohtade arvio koosseis seisuga 01.01.2024. Et see on nüüd suuremat sorti uuendus võrreldes eelmise aasta vormiga. Kui te siia andmeid sisestate, siis siia tekib nii-öelda see kokku. Automaatselt saate ka, kui on mingi osalise tööajaga, saate siin 3,5 või koma kohaga lööb kõigi töötajate kohta kokku siia teise tulpa ja alla siis samamoodi kokku. Aga siin on veel... Ühesõnaga, et see on arvestusliku täiskoormusega töökoha täistööajal arvestatult, ehk 40 töötunnile nädalas. Et see on võib-olla selline veidi keerulisem. See on kõik põhikoosseis ja lepingud. Siin ongi töölepingu alusel käsundus ja töövõtuleping ja me panime ka siia ka viie ettevõtte. Lepingu alusel, et need, kes on... Või muus vormis, mis hõlmab ka kultuurkapit. Aga kas seal ühtegi märget ei ole, kui siin on näiteks põhikoosseis, kui seal vahel pole, mis vormis nad tööl on? Või on siis tõesti tuleb vaid rollileping? No selles mõttes, kui siin on see erisus, et kui on töölepingu alusel ja kui on nagu muude lepingute alusel, see erisus nagu on. Et ta selles mõttes ta hõlmab kõike võimalikse variante, aga selles mõttes ta vähemalt näitab nagu erinevaid asju kokku. Siin on koosseisuliselt, mitte koosseisuliselt. Kõik on sees, aga ja koosseisuline on siis nii-öelda nagu töölepinguga koos.
Laur, kadusid ära. Ta tuleb teed etenduse kaks kuud käes. Ja, Laur, nüüd kuuleme teid. Etendamise, et kuidas ma seda kui suur töö on hakkas 40 tundi vaatamise nädal. Küsime korraks Lauri käest küsimuse. Need on teatud kuupäeva seisuga, et kas sellel kuupäeval see isik on kaasatud või ei ole. Ilmselt, kui on näiteks osa ühinguga leping või viiega leping, see füüsiliselt see leping ei pruugi isegi täna temaga olla, aga ta osaleb mul proovides täna. Nii, et selle koosseisuks on. Loogiline on arvestada nagu ikkagi seda, et kas tegelikult tööd tehti. Et seal natuke on see erisus, mis puhutab kulkatakse, et kui palju tegelikult tööd tehti, kui palju raha järgi see on, eks, siis kuidas... see, kui palju raha maksti, see ei pruugi nagu sellest siis nagu taotlejast oleneda sellisel juhul. Siis loogiline oleks arvestada nagu seda, kui palju tegelikult aega läks, eks olenud sellepärast palju sellest maksti. Siin on selles mõttes antud nagu, see on taotleja saab ise täita. Eelmine aasta oli nagu mudel, eks, mis seda arvestas sellega, olid omad komplikatsioonid. See aasta selles mõttes on see... Öeldud see nii-öelda 40 tunnise töönädala loogika ja see on siis nii-öelda taotleja peab siis suutma seda hinnata, et kuidas ta erinevate töövormide puhul selle koormuse sinna siis... See on keeruline see on teha. See kuidagi konkreetsema küsimuse. Ma ei tea, noh, ma olen ka natuke, matemaatika on kõige tugevam küll, eks on. Näitle teed mul kahest tükis kaasa, kokku te teed proove kahe etendusega... 4 kuud, ta annab aastas 50 etendust. Mis asjad on? Kui ta oleks teil täiskohaga töötaja, mis tema õile siis oleks? Mida täiskohaga, kui ta oleks teil töölepinguga? Kuidas te lööleppiks? Ta teeb esitama arveks. Kui ta esiteks arve, te peaksid teda tööle võtma, mis te kirjutaksid lepingusse tema koormuseks? Ta millegi etendab 50 etendust, ta on 4 kuud koormuseks. Praegu see juhul sa peaksid arvestama nii, et 50 etendust, etendust saab 5 tundi ühel näitajal umbes või 6 tundi, siis korrutad selle 50 korjavad kuuega. Saab 30 tundi, siis korrutad need nädalatunnid ja siis mitu nädalat aastas. Okei, ma siin. 4 nädalat ja siis hakkad arvestama ja siis... Saad sa mingi nõusoo. Ja see info, mida komisjon teile saab, mis ta sellega peab? No seda põhimõtteliselt ju, seda ongi eelarvelistliku küsimus. See natuke ongi see küsimus. Eelmine aasta oli mingi selline, noh, küllalt range nagu metoodika, millega olid omad küsimused. Selle aastal on antud see, et palun kirjeldage, kui palju on töömaht. Ja siis teisel pool on eelarves siis mingi summa ja seda peab siis saama nagu oma vahel võrrelda. Seda saab siis võtta ka sellised praksel, et ongi niimoodi, et Arne kirjeldab ideegi, et siis võtagi, et see näitleja on abstrakt, et ma vaatan nüüd mitu näitlejat, mul oleks potentsiaalselt vaja selleks, et oma tegevust ära teha ja siis näen, et kui mul oleks aastas palgal
seitse näitajat, seitse täiskohaga näitajat, siis selle töö ma teeksin ära. See, kuidas seitse töökohta täis saad, see, kas on see üks inimene või viis inimest, no mis iga, see on nagu ise, mis jooks. Ma võitsin kirjutada, et mul on näiteks neli täiskohaga näitajatega, neli täiskohaga näitajat on iga kõik erine kiim. Põhimõtteliselt küll, jah, selles mõttes ei... Nagu personaalselt andmeid, et noh, näitleja kaks näitleja. Võibolla nagu lähme edasi, et kolmeaastase puhul on järgnevad aastad, kus ilmselgelt sellist täpsusaastat ei ole nagu kohane nagu kanda, et seal teisid. Ja siis oli see loominguliste ja mittele täis tööajale taandatud kavandatud mitte koosseisuliste loominguliste töötajate arv ja koosseisuliste loominguliste töötajate arv ja muude töötajate arv. Et see oli ka eelmine aasta see, nende andmete põhjal te nagu esitegi. Ja seal oli seda arvutus nagu mingi mehanism taga, aga põhimõtteliselt see loogika on selles, et kui sa taotud kolmeks aastaks, siis teise ja kolmanda aasta kohta ei ole nagu põhjust esitada sellise täpsusastmaga, ei ole ka realistlik esitada sellise täpsusastmaga. Ja kui on näiteks nagu mingid suuremad teatrid, eks, siis täitsa kohane on ka esitada see siis nagu mingi eraldi failina, kus on siis see välja. Et see on täitsa asja kohane. Ja ma veel ütlen, et meil on siuke rida ka nagu töö või kõik, et tööjõukulude maksumus, et siis me soovimegi saada nagu, kui teil on need töötajad siin kokku kõik arvutatud, et palju nende 2024. aasta tööjõukulude maksumus ka siis on seda infot ka. Saan aru, et see tööjõukulud on siis ütlemata vormist. Ja et isegi kui teil on nagu ettevõte, kes esitab teile arve ja seal on käibemaks juures, siis see on ka nagu läheb maksumusse. Juhul, kui te ei ole käibemaksu kohuslane. Kui te saate riigilt käibemaksu tagasi, siis see ei ole kulu. Ja siis... Vabandust. Käibemaks näeb tööjõukul on. Kui teil on... Kas on arve? Teinu muuse osutaja ja esitab mulle käibemaksuga arve, mina ei ole käibemaksu kohuslane, siis teadmata käibemaksu, mis ta tööjõukulude. Ei, ta pistate kõik selle töö, kui ta esitab arve, et ta osaleb, näiteks näitle esitab teile arve, et ta on, osaleb või ühesõnaga oma töötundide eest, eks ole, siis ta näiteks esitab 2000 euros arve, käibemaksu otsa, teie käibemaksu tagasi ei saa, siis teie kulu on kõik, need on teil tööjõukulud, eks ole? Selge. Kõik on kulud. See on selles kontekstis just, et need samad, kus on kõik need nii-öelda eri liiklased töötajad ja teenusosutajad välja toodud, et kui palju nendele makstakse, palju siis nende nii-öelda tasu kokku on kõik need eri liiklased töölepingulised, käesvõttes töövõtud, viied, arved, et oleks näha, et palju summa kokku on. Et ta ei ole selles mõttes eelarvamaks klassikaline tööjõukulud, mis te nii-öelda võib-olla teed oma tavaliselt eelarv. Et ta ei ole, tööjõumaks ei ole tööjõumaks, eks ole, et ta on tööjõukulu hetkel kõik. Nii. Ja siis on eelarvevorm. Kui on nüüd soovite, on väga suur eelarve, soovite esitada detailsemalt, siis võite lisada nagu selle detailse eelarve lisasse kolm. Ma võib-olla lisan siia lihtsalt see, et kuna eelarve hindamisel nagu eelarve selgus on nagu üks asi, mida ka nagu arvestatakse või kaalutakse, siis noh, siin ongi siis võimalus seda teha, et võib erineval moel, et siin oli ka ETL-is üks küsimus, et kas see peaks olema nagu täpselt samas vormis, kui on aruande vorm siis Eesti teatriagentuuril. See on arusaadav loogika. See on natuke on see küsimus, et kuna hinnatakse ju eelarve nagu seda eelarvet hinnatakse, ka seda selgust hinnatakse, siis noh, peaks olema nagu taotajal võimalik seda siis ise nagu koostada. Et on arusaadav, et on mingid teatud kululiigid nagu personali ja majandamiskuludeks, mis iga, ilmselt iga ühel on,
aga kuidas ta seda lahterdab, eks ju, kuidas ta seda teeb, see noh, siis peab olema nagu pärast eelarvest aru saada, mida on planeeritud. Mingid punktid, mis on statistikas sees, võiksid sealt läbi joosta täpselt samasugustena, aga see, kui Tapper tahab eelarve lahti suuremaks kirjutada, saab ta Pätsinäe lisata. Aru saada, aga neid punkte ka selles aruande eelarves on suhteliselt palju. No iseenesest üsna palju erinevaid ja ta läheb suhteliselt ikkagi nagu spetsiifiliselt. Ja me veel alles eile muutsime seda eelarve vormi, meil oli alguselt nagu ka natukene detailsem mõel. Aga me praegu otsustasime, et me jätame ikkagi taotle enda otsustada, milliseid kululiike ta siia lisab. Ja siin põhimõtteliselt ja. Ennem oli ka see nii-öelda lavastuste väljatoomisega seotud ja. Kulud ja lavastuste mängimisega ja. Kulud, mida ei ole statistikas, mis noh, sisuliselt on nagu üks võimalik viis, kuidas asja kirjeldada, eks? Aga seal tekib ka muidugi näiteks see küsimus, et kuhu ma sellisel juhul panen ma ei tea, mingid arved, eks, mis esitatakse, et kas ta läheb siis personali, kas ta läheb sinna, et see peakski siis olema taotlusega esitatud eelarves nagu jälgitav põhimõtteliselt. Et need tööjõukulud, jah, mida te siia panete, eks ole, et need peaksid siis olema vastavuses selle eelneva tabeliga, kus te täitsite tööjõukulude maksumuse. Ja ma igaks juhuks lisan siin juurde, et need töötajate, et te saate ise lisada ridu, kui teil on, soovite mingeid ametikohti lisada, mida siin ei ole. Ja kui ei ole, siis pange null seal eespool. Aga eelarvega täpselt samamoodi saate kuluselgituse kirjutada, mida kavandate taotlusest, mida oma finansseeringu, mida muudest toetustest, et kui on kellegi konkreetne toetus väga sihtotstarpiselt antud, saate siin ära kirjeldada. Ja ongi jah, eelarve tabelis võite jah, lisada ridu nii palju ja see kululiike nagu soovite oma jaotust teha. Aga seda jah, meeles pidada, et see kulude selgus, põhjalikus ja efektiivsus oli meil seal üks üsna oluline. See on praegu kolm lahtret, et oma finansseering, see olid. Muud toetused. Jah. Sinna läheb. Jaa, muud toetused ongi. Toetusandjad. Kas ta praegu saab kirjutada sinna, et millised muud toetused? Kirjutate siia või näiteks, et kuidas kellegil on, me ette jagan praegu täitma, eks ole, et no, ta kohe ütleb ka, et see ei ole võrdne, aga no, nimeks see vahe. Praegu tahab kõik siin. Nii, ja siis on lisad, et need on, siis on kõigepealt on arengukavas, et on kõigile kohustuslik, et juures olev fail me paneme selle tingimuste juurde, et praegu on muidugi tingimused on, kui te olete ära salvestanud, on siin kõrval, aga alati on tingimused ka siin üleval. Lihtsalt praegu on see test versioon, see on nagu ma seal ütlen, et ühesõnaga saate siit selle failiga kätte. Et seal arengukava failis on siis era ja munitsipaalteatritel võtsin ära nagu need nii-öelda selles arengukava näidises, et nagu sellised kastid, eks ju, mis seal on mõõdikute lõikes. Seaduses on arengukavale kirjas selline seaduses on arengukavale nõudud, et arengukava on vähemalt 4 aastaks ja arengukavast nähakse ette etendusasutuse missioon eesmärgid ja nende täitmiseks kavandatav tegevus ja vahendid. Et see on nagu see, mida seadus ütleb ja mida see peab sisaldama. Noh, loogiline on, et siis on kuidagi kirjeldatud see, et kuidas võibolla arvestades, et on juba väikselt, et kui nagu nii-öelda bürokraatikuks selle vormiga minna, aga siis selle lisa, selle osa on siis ka viimastel lehekülgedel siis ligipääsetavuse ja nii-öelda
siis keskkonnasäästlikkuse küsimused. Seal olen ka märkinud, et palume eraldi ka tuua välja, et mis nii-öelda muutub võrreldes siis eelmise perioodiga, siis noh, sellisel 23. aastaga. Mida teete sama, mida teete veel juurde või teisiti või nii. Ja, et niisse arengukava, kui see repertoori lisa on juba üleval kodulehekülel, kui keegi tahab juba täna vaadates. Repertuaari osas, et ennem oli see repertuaari lisategevus, et praegu on see ainult repertuaar, et kuna lisategevused ei ole eraldi kriteerium, mis ta ennem oli. Eks siis lisategevused tegelikult on siis selles nii-öelda mitmekesisuse kriteeriumis tagasi ulatuvalt võid siis seal kirjeldada. Repertuaari osas on siis kui taatud 3 aastaks, siis arusaadavalt ei saa info olla sama detailne, nagu ta on siis järgmiseks aastaks, aga siis täitke see info, mis on teada, seal on ka eraldi lahter täpsustused ja kui jõusugune saab lisada ka näiteks, kui tuleb pikemalt näiteks lavastused, ütleme, kirjeldused, mida saab ka täpsustuse alla panna juhul, kui nad on, ütleme, mitte väga pikalt, kui on pikem, siis võib lisada eraldi failina lavastuse kirjeldused, noh, nii-öelda taot siis komisjoni liikmetele ka teadmiseks. Ja siis on ülejäänud lisad siin eelmise või selle aasta siis pädevoor. Kuidas on? Okei. Kinni mine. Jah. Et nüüd on 2024 detailsem eelarve kava, juhul eks ole, kui te leiate selleks vajadust. Pädeva organi poolt kinnitatud siis selle aasta eelarve. Ja viimane seis. Jah. Mõtlen, et kas see peaks olema allkirjastatud või on lihtsalt? Eelmine aasta oli, no. Siis paneme allkirjastatud siia, veel selle sõnastuse täpsustada. Et ja nendel, kes esitavad 3-aastase, siis eraldi 2025 ja 2026 eelarved nagu kasvormis või noh, ühesõnaga sama jaotusega, mis seal eeltabelis on. Ja selle arvestusega, et siis see taotletav summa on nagu nendel aastatel ka sama, mis te 2024 esitate. Ja siis etenduste arv maakondade lõikeks, seda ma saan aru, kui etale ei ole esitatud ja muud lisad, kui soovitada veel mingit täiendavad infot ja kinnitused. See pädeva kinnitud eelarve, mis seisugel siis 1. oktoober 2023. No jah, mille järgi praegu töötate, mis see nii-öelda, mille järgi praegu töötate? See on võimus aasta taotlet seid. Me ju oleme realistid, me ei muuda iga kuu oma eelarvet, ja me jälgime seda loomulikult. Ja aga me ei saa võtta ikkagi seda nii-öelda isenest mõistetavalt, et see, mis te eelmise aasta taotlusega esitasite, et see on hetkel kehtiv, eks ole. See on päris tõesti kumba kirjas, et üsle esimese oktobri seisuga. Ma vaame juurde 1. oktobri seisuga. Siin on see poole aasta seisuga. Vaadake korra, siin chatis oli Paide teatud küsimust. Vaata, kuidas nüüd teab, siin 1. oktobri seisuga majandus. Või siis poole aasta juuli seisuga. Finants kasvu või aruvanne. See tähendab seda, jah. See peaks viimendus. Ta on hulli. Pangale teaks ka 6 kuu peale. Mis puudutab Paide teatri küsimust eelarvete ja arengukava osas, et noh, selles mõttes see osa ju ei muutu võrreldes eelmise aastaga, et eelmine aasta saite esitada taotluse siis põhimõtteliselt samamoodi. Jaa, ma saan aru, ma lihtsalt küsisin igaks juhuks nüüd üle, et kas see,
Et ühesõnaga, et mis see meie puhul ka see pädev organ oleks, kes eelarvet on ju kinnitaks ka jooksvat eelarvet, kui see on, noh, ma ei tea, volikogu ainult, siis me lihtsalt 26. oktoobriks ei jõua seda volikogu poolt läbi lasta, kuna see protsess on lihtsalt nii pikk. Aga kuidas te eelmine aasta esitasite? Ma pealt ei mäleta. Meie esitasime küsiva aasta või seal taotluses oleva aasta eelarvet, ehitasime sinna nagu eelarve projekti, mis ei olnud on ju kinnitatud. Või no, mis me esitasimegi sama eelarve, mis esitasime ka linna volikogule. No igatahes see peab olema nagu viimane see seis, mis noh, on planeeritud, see on ka teiste teatete puhul, et juhul kui nagu pärast näiteks, ma ei tea, toetussumma täpsustub ja nii edasi, siis eeldatav ju on, et täpsustub ka eelarve, siis lõpuks võetakse mingil kujul see vastu. Okei, aga see arengukava sobib sama kujul nagu oli, et ei pea olema see arengukava, mida me nagu linnavalitsuse all asutusena peame siin volikogu ees kaitsma, et sobib see vorm. No, arengukava, ma nüüd peast ütlen, et arengukava selles mõttes see, kuidas ta koostatakse, on nagu põhimääruse ja selline küsimus, et kuidas see konkreetselt teeval on, aga noh, nii et üldised need nõuded arengukavale on seaduses toodud, et milline info seal siis peaks olema. Okei. Nii, kas on veel küsimusi? Meil vist chatis hetkel ei ole. Küsimus selle arengukava aastate kohta, et siin on ritus see palju mõlemal ja ma olen siin eile praegu. Mis aastate, ma sain sinust aru, et see on 4 aastane vastu? No seadusest tuleneb ja et arengukava... 24 kuni 26, mis aasta arvult, et siis on võimalik... Okei, siis vaatame sealt üle, et kas seal on mingi... siis täpsustame seda. Seadusest tulenevalt on kirjas, et on 4 aastaks vähemalt. ETA-li koosolek, kui sellest juhiti ka tähelepanu teatud ebakõrale sellele, et toetustab 3 aastaks, aga eelarve nõue nagu seaduse järgi on 4 aastaks. Noh, nii on, et selles mõttes see, jah, see erisus on, erinevus on. Nii, aga olen läinud üks jagu üle aja. Taukule, kas ma võin korraks pakkuda lihtsalt ühe lahenduse, mis ma vahepeal välja mõtlesin sellele 3 aastasele, mis mulle tundub, et oleks nagu õiguslikult selline, et ei liigaks kellegi tundeid. See sama küsimus siis, et kui sul on komisjon määranud teinud ettepaneku 3 aastaks ja sa siis mingi hetk avastad, et sa siiski ei taha, on ju. Et ma arvan, et õiguslikult peaks seda vaatama ja siis seltsin ma nagu probleemi ei näe. Ma mõtlesin eelmine natuke üle, et üldikult sa saad seda nii teha, et sa siis esimese aasta tegevuselt viid ellu ja siis loobud teise ja 3. aasta toetusest ja toetust loobuda sa saad. Ja siis sa saad tulla neid aastaks uuesti ühe aastas küsima, aga sa pead selle loobumise avaldusest tegema enne, kui me koor välja kohtame. Ja need esimese aasta tegevused sinusti kõik ära tegema, et sealt ei tegiks mingit tagasi. Et tegelikult selliselt oleks ka õiguslikult nagu täitma ehta nii, et me ei oleks siis nagu kõik otses olukorras ja see ei ole siis nagu komisjoni otsusena pärast juba nende tegemise otsust ümber otsustada, et ta nüüd üldse ei taha, et paljud seda oli ka ühes. Põhjusõnaga, kui lootus on need taotlus voorutunud ju ette poole, ehk siis varunumaks, see tähendab see, et aasta alles käib, tal jääb mis iganes 4-5 kuul veel aasta lõpuni linna, et te aksepteerite seda, et ta selle aasta lõpuni ikkagi on veel poolel, kuigi ta loobub järgmine. Ja see õigus on alati tahtel oma toetusest loobuda. Ja ta saab loobuda siis teise ja 3. aasta toetuses. Ja saab tulla ta. Ja saab tulla uuesti kooru, jah. Et aga ta peab selle esimese aasta siis korrektselt ikkagi selle toetusega lõpuni viima. Ja siis tal on ka aega mõelda, et see esimene aasta käib selle 3-aastase tsükli ja rahaga. Tal aega mõelda, siis tal tekib mingi punktar aeg, ta ei pea kohe otsuse järel peaga otsustama. Saad on mõelda, kas ta võib-olla tuleb toimine selle aasta, võib-olla ta vain 3. aasta toetuses loobuda. See on riiliselt alati okei,
kui loobutakse toetuses. Ja kuna me teeme sinna igal aastal ka uue toetuse otsuse, annan uue plakki, siis kui ta ajaliselt jõuab, siis ta saab küll arvan, et see on nagu kõik see lahendus. Kui see viis ei tule täis ja tuleb ainult kaks ja kas siis järgmine aasta, ikka kolm aastat, siit kolme me näiteks välja kulutada. Ikka 2026, järgmine aasta on kaks. Kui me ei mõnda õiks kordat seile, täna on see kirjakum. Mis ei tähenda seda, et ei võiks muud? Mis ei tähenda seda, et me perspektiivisi või kaldusel on? Nii, kas kellelgi on veel mõni küsimus? Kas kellelgi digitaalselt, kas saalis kellelgi? Hetkel ei ole. Sellisel juhul aitäh teile, siis tegeleme siin poolt tehniliste küsimustega ja jõudu!